Tšau! Ma tean, et ma lubasin seda juba mõni aeg tagasi teha, aga kuna mul on hästi palju lapsi ja millegipärast hästi kiiresti märduv kodu ja töö ja blogi ja kõik need asjad, siis ma lihtsalt ei jõudnud. Aga siin ma olen. Ja nüüd mul on aega umbes, ma arvan, mitte rohkem kui pool tundi. Nii et hakkame pihta. Minu kõige suurem eesmärk järgmiseks 5 aastaks, ma arvan, on õppida selliseks vajalikud töövõtted ja hakata tegelema oma disainide ja tükiste müügiga ja päriselt tellimuste vastuvõtmisega. Ja kui väga hästi läheb, siis võib-olla 5 aasta jooksul olen ma juba jõudnud seda ametit ehk graafilist disaini juba õppima ka hakata. Aga samas mul ei ole kuskile kiiret. Ma ostsin endale imetamisrinnahoidjad suuruses 90 doppelt T, aga need on väiksed. Seega, ma ei tea, suuremad kui see. Ma ei ole kala- ja mereandidega veel sõbraks saanud. Me lähme tuleval nädalavahetusel Vihula mõisa Hendriku ema sünnipäeva tähistama ja seal on meil õhtusöök, mis tuli nii-öelda ette tellida, et kõige paremini sujumiseks. Ja mina tellisin eelroaks kammkarbid ja pearoaks koha. Bam. Ma loodan, et mulle maitsevad ka, aga vähemalt ma olen see julge hundirind ja haavlid ja teate küll. Väga hästi on õnnestunud neile tähelepanu jagada võrdselt, sellepärast, et esiteks on Elli hästi tubli tüdruk. Ta on väga armastav ja tal ei ole Itile mingeid etteheiteid kordagi olnud. Pigem on vastupidi, et ta muutub nagu meie peale armukadedaks, sellepärast, et me ei anna talle võimalust piisavalt palju Itit vänsutada, kuigi ma püüan küll anda võimalikult palju. Aga ühesõnaga, mida mina teen, et anda neile võrdselt tähelepanu, on see, et ma lihtsalt püüan mitte keelduda Elli soovidest niisama laiskuse pärast, ehk siis kui mõnikord, kui ta oli üksi, ma võisin talle öelda, et ma ei viitsi praegu sinu, ma ei tea, printsessi mängu mängida, siis nüüd, kui mul on vähegi võimalus, siis ma ikka ei saa seda teha, öelda talle ei viitsi. Ja kui mul on reaalselt tegemist ja ta näeb, et ma toidan Itit või teen midagi vajalikku, siis ta ei käi mulle pinda, vaid pigem palub luba mind aidata. Mina sattusin Rootsimaale elama sedasi, et minu ema läks sinna tööle, kohtus seal oma praeguse abikaasaga, abiellus ja mina kolisin ka sinna nende juurde. Kui ma olin 11 aastat vana või 10, ei mäleta, see oli nii ammu. Ja siis alguses ma läksin kohalikku kooli 6. klassi, olles Eestis juba 6. klassi lõpetanud, aga kuna seal on niimoodi, et lågstadiet ja högstadiet ehk siis algkool ja põhikool on enamasti erinevates koolides ehk siis erinevates asutustes, siis ja see üleminek põhikooli on seal hästi suur asi, siis nagu kohalikud õpetajad ja direktorid arvasid, et mul oleks hästi palju lihtsam muulasena ja rootsi keelt mitte kõneleva inimesena, kui ma jääksin 6. klassi kordama, et ei läheks kohe põhikooli, vaid alustaks tiitede koolist. Ja see oli minu jaoks õudselt suur viga, sellepärast, et mida me sellel hetkel ei teadnud, oli see, et Rootsi koolisüsteem ja haridustase on Eesti omast hoopis erinev. Mis tähendab seda, et näiteks ma mäletan elu lõpuni jääb mulle meelde üks kontrolltöö 6. klassis. Minu klassivend, me istusime selliste ruudukujuliste laudade taga ümber niimoodi ja kirjutasime kontrolltööd. Ja minu klassivend sosistas paaniliselt ühele teisele klassile, palju on 100 jagatud 4-ga. Ja ma mäletan, kuidas ma teda hukka mõistsin, kuidas ma tundsin, milliste idiootide sekka ma olen sattunud, sellepärast, et me olime juba õppinud umbes, ma ei tea, murdudega korrutama ja jagama ja siis ma istun mingi venna kõrval, kes on täiesti endast väljas, sest ta ei tea, palju on 100 jagatud 4-ga. Ja siis ma hakkasin, nagu sealt hakkas minu jaoks allakäigu trepp, ehk siis ma ei viitsinud enam mitte midagi teha. Ma ei pidanud pingutama, ma ei viitsinud enam koolitükke teha ja see hakkas mind tagumikust hammustama, kui ma hiljem Eesti kooli läksin. Sest et Eesti koolis on küll, haridussüsteem on sama, aga seal ikkagi nagu olid õpetajad natuke rangemad ja oli natukene keerulisem see asi. Aga seal ma tulin ka endaga hästi lõpuks nagu, viimasel minutil vehkisin kõik asjad valmis ja sain ikkagi nagu head hinded ja heasse
keskkooli sisse. Mis mulle meeldis, mis mulle ei meeldinud? Mulle meeldib Rootsi juures, mulle meeldib Stockholmi juures see, et Stockholm on nii ilus. Näiteks mind tohutult häirib see, et Tallinna linnapilt näeb välja nagu keegi, kes oleks hästi palju kräkki suitsetanud, on selle kujundanud, sest et siin neonrõdud, seal neonrõdud, siin pilvelõhku ja siin keskaegne maja. Mulle üldse, mina kui esteet ja nagu kui tundliku ilumeelega inimene leian, et üks linnapilt ei tohiks selline välja näha ja Stockholm on hästi ilus ja roheline ja kaunis ja seal on nii hea. Mulle meeldib Rootsi kaubandusvõrgustik rohkem. Mulle meeldib Rootsi koolisüsteemi juures see, et inimesi õpetatakse mõtlema ja saadud informatsiooniga midagi reaalselt ette võtma. Kuigi ma pean ütlema, et minu meelest mängitakse nagu Rootsis koolis pisut liiga palju lolli, ehk siis nagu Rootsi ja Eesti koolisüsteemi vahepealne võiks olla täielik, see võiks olla täiesti ideaalne, et kui Rootsis oleks pisut rohkem distsipliini ja pisut rohkem nagu sellist karmi andmist, nagu Eestis on, ja samas kui Eestis oleks nagu toore tuupimise asemel natukene rohkem arutelu ja diskussiooni ja omi vabu valikuid, et inimestest nagu saaksid, sest me ei ole ju kõik ühesugused, me ei ole täpselt kõik samades asjades täpselt samamoodi võimekad ja ma arvan, et nagu saate aru küll. Mulle meeldib rootslaste juures see, et rootslased on avatumad. Mitte avatumad selles klassikalises mõttes, et kõik, seda ka, et kõik tänavapildis naeratavad, vaid selles mõttes, et rootslased vist saavad ikkagi natuke paremini aru, et inimesed on erinevad, sest siin mulle tundub, ei ole keegi sellest aru saanud. Et muidugi on Rootsis ka neid, kes Rootsis on hästi palju poliitilist korrektsust, mis on üks nendest asjadest, mis mulle Rootsis ei meeldi, et inimesed naeratavad küll, aga selle taga ei ole väga palju. Aga ikkagi on niimoodi, et vähemalt ei või kõva häälega välja öelda. Et kui siin on täiesti okei tänaval karjuda, ma vihkan pedesid ja neegreid, siis seal selline asi lubatud ei ole. Sest et seal on see ikkagi, seal mõistetakse, et see on märk madalalaubalisusest ja kitsarinnalisusest. Ja seal nagu on selles mõttes ühiskond ikkagi nagu pisut rohkem koopast pea välja pistnud või isegi võib-olla nagu jala ja käe ka juba, et siin ei ole asi nii kaugele jõudnud, see on selge. Mis mulle rootslaste juures ei meeldi on see, et paljuski see, just nagu ma ütlesin, see naeratused ja sõbralikkus on fassaad. Mis on ja see ei ole nagu pahatahtlikkus, vaid see on Rootsi kultuur. Rootsi ühiskond on selline, et maast madalast peavad kõik lapsed koos mängima. Nagu nõukogude Eestis on tänapäeva Rootsis inimesel 2 arvamust. See, mille ta võtab külapeale kaasa ja see, mis on kodus söögilaua taga. Ehk mis on viinud selleni, et Rootsis on praegu saanud parlamenti või Riigikokku partei, rassistlik partei, Sverigedemokraterna. Nad on, kui ma ei eksi, siis nad on vist 3. kohal häälte rohkuse poolest, toetajaskonna poolest, mis on hirmuäratav, sest nad on ikkagi täiesti viilikud. Nad on ürgkonservatiivsed, rassistid ja see on jäle. See on tõsiselt jäle, aga see tulebki sellest, et ei arutata asju avalikult, sest et äkki keegi solvub. Äkki keegi saab haiget. Äkki me diskrimineerime kedagi. Mis kõik see suur hirm diskrimineerimise, see suur hirm kellelegi millegi otse ütlemises viib selleni, et keelatakse ära Rootsi hümni laulmine lõpetamistel ja ala kooliaktuste pidamine kirikutes ja rootslastel on selline komme nagu Lucia toog, mis on enne jõule on Lucia püha. Ja siis seal on siuke rongkäik, kus tüdrukud on valgetes kleidikestes on ju. Ja siis poisid on võinud valida, kas nad on piparkoogimehikesed või Hängossar, torvikmütsiga, kleidikestega poisid. Sorry, ma ei oska. Ja siis on ja päkapikud. Ja teatud koolides on piparkoogimehikesed ära keelatud, sest arvake miks.
see on täpselt selle peale keegi kuskil kommenteeris, et tema meelest tuleks ära keelata lumememmede ehitamine sellepärast, et tema valge paksu mehena tunneb ennast diskrimineerituna nendest. Põhjustest, miks ma Rootsist Eestisse kolisin, sest et näiteks katsu saab tööd teha niimoodi, et kuna rootslased on suurepärased delegeerijad ja kohvitajad töö ajal, siis nendega koostöö tegemine või on täiesti, see on lihtsalt inimesele, kes armastab efektiivsust, on see lihtsalt tee midagi. Ja siis, kui sa ütled kolleegile, et ole kallis, palun tee oma tööd ise, ma ei taha seda teha, siis sa kiusad teda taga. Ja rootsi keelt ma valdan, sest et ma olin sunnitud kirjutama riigieksamit gümnaasiumis rootsi keeles, nii et kui ma sain muuseas rootsi keele riigieksamil keskoolis 5. Ja isegi mitte nagu selle väljamaalt tulnud retakana. Ma ei teinud, seal on siuke linnukene on testi peal, et kas sul on rootsi keel emakeelena või nagu kui sul on rootsi keel on teine keel. Ma ei teinud seda linnukest, ma sain ikka 5. Ühesõnaga, ma ei näe mitte mingisugust põhjust Rootsit mitte fännata. Mina armastan ka väga Rootsit ja ma armastan seal väga käia. Ja rootslased on tegelikult ikkagi väga toredad inimesed ja see on nagu, see on väga kihvt koht, kus elada, sest seal on kõigil hea elu ja seal on kõigil võrdsed õigused, tõesti on. Aga kui kuidagi saaks sellest kahepalgelisusest, mis neil emapiimaga kaasa tuleb üle, siis oleks päris mõnus. Ja ma tahan seda ka öelda, et ma loen kogu aeg internetis kommentaariumitest, kuidas eestlased kommenteerivad anonüümselt, eestlased on pahad, eestlase lemmiksöök on teine eestlane. Sellel ei ole mitte mingisugust pistmist eestlusega. Sest rootslased on täpselt samasugused, soomlased on täpselt samasugused, me oleme inimese loomad, me oleme kõik täpselt ühesugused, sõltumata riigi piiridest. Nii et kui te kujutate ette, et rohi on kuskil mujal rohelisem või et inimesed on kuskil mujal päriselt sõbralikumad, lõpetage ära, see ei ole niimoodi. Päriselt tundub elu 2 lapsega väga okei. Ma ei tea, mul ei ole millegi üle kurta. Päriselt. Kui mul oleks millegi üle kurta, ma kurdaks. Sest et Eli tõesti on hästi tubli. Ja ta on abivalmis ja ta on mõistev ja ta on oma 3 eluaasta kohta uskumatult tark ja tubli tüdruk. Ja Iti on ka tegelikult väga leplik. Ma ei tea, millised on need tõeliselt rahutud beebid. Ta küll nutab, aga no las ta siis nutab. No mis ma teen taga? Sellist tunnet, et enam ei jaksa. See tunne tekib siis, kui öösel just hakkab uni tulema. Siuke teate see uni. Ja siis teeb virsiks silmad pärani lahti ja pistab kisama, siis ajab närvi. Aga see ei ole nagu mingisugune päris selline, et ma enam ei jaksa. Ma ei jaksa enam 2 lapse ema. Siukest tunnet ei ole olnud. Sünnitusjärgset depressiooni mul ka ei ole. Mul oli alguses ainult üks hästi suur segadus, kui ma koju tulin. Ma ei saanud aru, mis elu see on. Ma olin nii segaduses, et ma hakkasin iga asja peale pillima esimesel 2 päeval kodus. Ma ei saanud aru, kelle ema ma olen või kelle ema ma ei ole või kes on see väiksem laps ja miks sellel suurel lapsel tunduvad nii suured käed ja jalad olema. Ta oli alles beebi ja siuke emotsionaalne virvar. Ja ma siis täiega kartsin, et see on depressioon, mis pead tõstab. Aga see läks üle ja siis ma sain aru, mis toimub ja siis on kõik kulgenud väga edukalt. Kaamera aku sai vahepeal tühjaks. Et kui kellelegi tundub, et mul ilmusid vahepeal võluväel kulmud, siis ma käisin vahepeal kulme värvimas. Lapsed saavad omavahel väga hästi läbi ja vanemõde suhtub ka pisikesse üliarmastavalt, üli ettevaatlikult. Ja kui mina näiteks seda mähkmeid vahetan, väiksema mähkmeid, siis vanem ütleb ettevaatlikult Itiga. Nii et jaa, ta on üli sõbralik ja lahke ja hea Iti vastu. Dianat ma tahaks kallistada, sest Diana ei küsinud ühtegi küsimust, aga Diana kirjutas mulle nii ilusa kommentaari, et ma pidin pillima hakkama, kui ma seda lugesin. Nii et aitäh sulle, Diana, ma tahaksin kallistada hästi kõvasti. Aitäh! Arvan veganlusest kui elustiilist väga hästi, sest et mulle väga meeldib, kui esiteks inimesed võtavad vastu otsuseid ja muutusi, mis panevad neid ennast paremini tundma füüsiliselt kui vaimselt, kui see on
loomaarmastusest tingitud veganlus, siis on see väga ilus ja kui see on enesetundest, siis see on täiesti, aga minu meelest see on täiesti imetlusväärne, sest et see on ikkagi üsna keeruline, ma kujutan ette. Kui nagu vegan kokakunstist, ma arvan umbes sama, nagu ma arvan provensaalmajoneesiga Hiina kapsa Caesari salatiks kutsumisest. Ehk et kui see majonees on ikkagi tehtud ma ei tea, millest ta seda majoneesi tõmbas kikerhernestest, siis see ei ole majonees. Ja kui see on tehtud, no mis iganes, ühesõnaga nimetame asju õigete nimedega, jumala eest muidugi tehke tatrast asju, aga ärme nimeta neid selleks, mis sojaviinerid, andke andeks, need ei ole ju viinerid. Ma ei arva sellest halvasti, see lihtsalt ajab mind itsitama natuke. Aga muidu on veganid laetud. Mina ei saaks veganina üldse hakkama, aga mulle vegan toit samas maitseb, nii et laske käia. First of all, you should not juggle with children. But jokes aside, it's not, I don't do it alone, it's a team effort. We do it together. Ellie is such a good kid. She is loving and caring and helpful. So it's not much of an effort, and I think you, Melly, the person who asked the question, I think you would do terrific as a mother of two, because your boy seems wonderful and loving and caring, and so I don't see, because don't do it alone. The kids have a father who actively takes part in raising them, so it's not all me, and it's not all hard. It's actually all love and giggles and rainbows and all that. It's not hard. Mul ei ole autojuhilube. Ma hakkasin tegema enne rasedaks jäämist juhilube Kalju autokoolis, mis oli väga-väga tore. Aga kuna mul ei olnud Ellile hoidjat, siis ja õhtused ajad, sõidutunni ajad nabiti kõik ära alati, siis ma ei ole teinud peaaegu ühtegi sõidutundi, aga mul on kõik teooria tehtud. Mist ei ole mitte mingit kasu, ühesõnaga ma absoluutselt ei ole lube. Ma eile just mõtlesin, et see on täiesti naeruväärne, sest et mul oleks nii lihtne lastega kuskil käia. Ja nüüd tulid Iti ja Elli ja Hendrik ja Iti nutab, ma kuulen. Nii et järgmise korrani. Tšau! Tšau! See on... Sau, miks see algus nii raske on? Ja ma avastasin, et ma olin enne unustanud endale kulmud teha. Siin nad on. Ei oska üldse kulme värvida. Oh no. Ma tahtsin magada. Yeah.